Makalis ang sarunggulan na pagpatribayan kang 15 grupo hali sa manibaybang lugar sa probinsya ng Sorsogon. Dagos ng binisto kasubanggi ang pinakauminangat na grupo digdi. Ang kampyonato, naiuli kang Team Bulusan. Ini makalis na madaog kang grupo sa championship game ang Team Kasiguran. Sa first quarter pa sana, naging mainit na ang bakbakan. Naging highlight kang laban. Ang pag-slam dunk asin pag-steal sa bola ni jersey number 32 Ja Bulawan na nakaambag sa puntos kang Team Bulusan. Sa second quarter, sinikap kang Team Kasiguran na daing madugangan pa ang score kang sa indang kalaban. Alagad luminamang manggiraray ang Team Bulusan. Mas naging intense ang kompetisyon, kan ang coach kang kada grupo ang nagkainitan sa fourth quarter. Sauri, nagtapos ang kawat sa score na 72-79. Huli kang trayumpong ini, labi ng ang kaugmahan, asin pasasalamat ni Bulusan Mayor Michael Goysayco sa iyang players. Ako magpasalamat sa Ako Bicol for having this event, lalo na kay Kong Saldico, kay Kong Garvin, kay Kong Kito, sa lahat po na sa membro sa Ako Bicol, salamat namin sa pag-initiate ng event. And sana diri lang ini ngunyan sa maabot pa na pahon igwapa. And of course, sa mga supporters sa Bulusan, dakulao ng suporta sa bilog na Bulusan nun na yaon digdi, talagang nagpapasalamat ako sa bilog na suporta na pigtataon ninda sa team San Bulusan. An avid fan kang Team Bulusan, labi man ang kaugmaan na makadalan kang kawat. Dapat mangganang Bulusan dahil magaling. Binisto naman bilang mythical five, sinda jersey number 8 kang Team Matnog, number 0 kang Castilla, number 10 kang Bulusan, number 20 kang Kasiguran, asin jersey number 27 kang Bulusan. Binisto naman bilang final MVP, si jersey number 10 Bart Lester Matos kang Team Bulusan. Ito lang po sa mga kabataan na lagi lang silang mag-pray and then training lang and then makinig sa coach nila and then hard work. Nasungkit naman kang Team Castilla ang second runner-up. Matapos na daugon ang Team Matnog sa score na 96-72. Nakadugang maning kaugman ang tigpanaong 20,000 pesos sa TikTok Dan Challenge. Kilig man ang atod kang kiss cam, kung saan maging kapwa lalaki ang puminasar sa challenge. Pigpapasalamat man ni Ako Bicol Cup Head Commissioner Lloyd Rivera ang mainit na suporta kan mga Sorsoganon na naging yabi sa panibagong trayumpong ini. Salamat po sa mga taga Sorsoganon, kay Gob Gububoy Amor sa suporta po, kay Mayor Menes din sa paggamit ng Kasiguran Gymnasium for finals natin. Panglima nata nating probinsyano po. So, malapit na tayo mag-inter-province at feeling ko yun din natin yung pinakakaantay ng kalahat, no? Mientras tanto, abangan man ang Ako Bicol Cup Masbate sa maabot na Mayo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.